Dagiti tungkod, iti dana ti biag. Apay, akastoy ti biag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Marites nga iti agdama ket adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, maminsan pa'y gagayam nga income iya pila kada kayo, nga agmay-may salaang daytoy legit a YouTube channel tayo, apaka nga ganyo iti drama, dagiti tugot iti dana ti biag. No mga ganyo man daytoy a drama iti sabali a channel, may salaang ti kayat asawan day takakabsat. Isuda dagiti arig na aman nanakaw, amang irere-upload kadagiti nagrigatan tayo a binukal a pakasaritaan, manipod kada kayo anaayat a dumdumngeg. Saan tayo a suportaran dagiti kakasta at tao, takasla pampanuinuyan tayo meten ti dakes nga aramid da. Maisapay akid daw mi kakabsat, kat ti panangi-follow kan panangi-share yu kuma iti Ferds Caballero Facebook page. Tapno agtalinaad nga updated kayo kadagiti latest nga upload tayo. Makablaawan ti Tolosa family ti Manzante Magsingal Ilocos Sur from Lynn Tolosa. Shout out kada Cristel Telan, Carolina Villanueva Manangan, Vilma Eusebio ken Novelin Taberna. Reynaldo Jose kan happy birthday Veron Dulay ti Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Shout out kani Uncle Uwit Blen from Zian Galotos. Manang Carlota Corpin ti Taiwan from Vanessa Sion.
Bartolome family ti Durok ang adanan Isabela from Lisa Bartolome. Shout out kani Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Ayon family ti San Clemente Magsingal Ilocos Sur from Shamie Rose Ayon. Shout out pa kada Orlando Baksa, Bene Marapakon, Zephanie Kasay, Melanie Rombawa ken Linda Pasyon. Imbat ken Gaho family from Anajin Imbat ti Silap Solano. Advance happy birthday kada Jillian ken John Ray Orpilla from Lucy Orpilla ti Dubai. Shout out kada Jocelyn de la Cruz, Geraldine Larocco, Mary Jane Enrico, Sheng, Alamo Eugene, Nati Agustin, Leonora Bautista, ken Aida Garcia. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Marites. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan malabsan. Sapay kumata da kayo'y tinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Nakapagsurat akmat manang, tadamot padas ko akayat ko apaikan biyag, babaan to'y programa yo. Ilangad naklaangan manang itinagan ang Marites, katitiagdama at daak dito'y Hong Kong. May saak a domestic helper dito'y manang, kat kaasi ti Diyos, nakatumpungak itinasaya at ken nasingpet nga amo. Iso ang nagbayagak meten kadakwada. Sigod at indera ak iti palengke iti lugar mi dita Pilipinas, sakbay ang nagtrabaho ak dito'y balasiw taaw manang. Sapay kuma tamapili mo't ang maidrama to'y padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idiadaak pailaan iti pagilian tayo. Umay kayon, suki! Ay na, unay mo't anagpig sa tapok ka mo nga aglakaw, Marites. Rumbang lang na nalumen, tapno mga amin nga glabas. Isugaro, da maayayo dagiti aglabas ken ka. Imbis asan da gumatang dad, tamakit-kita da day ta nakaragragsak alangam ang mga ayab kadakwada. Masapul nga aramidan amin na pamuspusan tapno makalako nana. Ay talaga naragsak ka tao, Marites. Uray na rigat ti biyag. Ay awan ti mapasamak no kanayon tayong agreklamo nana. Awan mo ti sabali ang makatulong kada tayo. No di da tayo matlaang. Ay pudnot ako ng balasang ko. No di tay aggagat matay tayo iti bisen. Nako na mo, nanalumen. Sapay nakapsot tila ko ita. Agim impod sa dagiti tao. Nang runakat ng mato amin na magatang, manipod ni mato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Ay, huwag nga rod balasang ko. Nga mawan mo't maaramidan tayo. Do di tayo agtrabaho, saan tayo matamangan? Naggasat nga rod dagiti tattao nga ure agtugtugaw da iti agmalmalam. Kat manganda iti mamitlo iti may sangal daw. Natayo ngay, uray agdoble kayod, kurang latta para iti inaldawa pagkasapulan. Sapay danda ni manon eskwela. Ay wan garud Dag itay pagbayad manon iti tuition fee dag iti ubeng ti problemaan. Ay, kaano nga taya alumong awmot na tao nana? Ay kataganos tayo lata abalasang ko. Adan tulat damot na saya at agasa at adumteng kada tayo. At naman nagsingsingiritayan bakit? Asino?
Supplier ka di? Wan nga rod, sa padakil pa iti utang kadakwada. Nagrigat namin ti aglako ita. Uray anya ti aramiden, kurang lata ti mapaglaklakwan. Kurang a paggastos ken pagbayad iti utang. Day tangarad kat. Nga man yang iti maramidan, saan mo tadakil ti sweldo kiti pag-ubraak? No kasi ti sigod ko matikinapig sa tilako. Mayat ko ma. Manipod idi kastoy mo ton tinapasamak. Ni mato ti krudo, ni mina dagiti magatang. Awanan. Sapay utang pay laang dagijay, idi saan pay ang nagbali na kastoy ti sitwasyon. Nakisarita aklatan ang an-anusan da tayo pay laang tani, nakapsot nga mintilako. Sapay sabali ti mapampanunot ko no kastoy. Anya kay mo't day ta, Marites? Kasla, kayat ko ti mapanlaangan nag-domestic helper di Hong Kong. Barong iso ti makatulong kada tayo. Makabayad tayo pa'y kadagiti na utang tayo. No ti paglaklakwan laang tinamnamaan, talaga asaan tan ang makabayad pa'y, Joel. Sikaman bakit? No, anya ta mo mapagsayaatan? Wensa, agabrodak laangan lakay. Kabaalam mo tataripatun dagiti ubing, ta dadakkel damot tun. Kabaalak day ta. Ngam sikat ag desisyon, no kabaalam ti maya dayo. Talaga ka tinagabrot ka, nanang? Wen anak, Ngam, nagadayo ti Hong Kong. masapol ang mapanak makigasang-gasat anak ko para iti masakbayan yung agkakabsat. Saan nga umanay ti birok mi kanitatang yu ditoy? Masapol nga umadayo ti maysa. Iso asyaklatan, tanabibit ti agaplay a domestic helper ijay. Asinon tungay ti mangring kanyak iti bigat, nanang? Adamot ni tatang mo. Kan awagan kanto kanayon, tapno kumustaan kayo. Basta ganad kay nanang kailiw da kanto. Oray syakmat anak ko. Iso nga agsingsingpot ka ditoy. Tulungam ni tatang mo. Wan, nanang? Hello, Lakay. Hello, Marites. Kumusta ka nga, tita? Kumusta ti amo? Palpaliiwag pa'y laang ti ugali na, Lakay. Amo mutan, kabarbaro aklaang dito eh. Siyempre, jak pa'y kabisado ti kababalin na. Makapaladingit dito'y, Lakay. May kawa ka la siguro. Jak nga rod makaturturog. Kan mailiwak unay kada kayo dita Pilipinas. Kat ano ata kinayat mo, mat? Di tanji bagbagakan ka idi. Ngam, impilit mo mat kayat mo. Mariribukan nga rod iti kasasaad tayo dita. Sapay adupay ti utang ababayadan. Makabayad tayong tulat ta, Nakisarita ka mutan kadagiti di mo nabayadan na supplier mo. Wan matkit di Iso dati yun unak abayadan, Lakay. Iso nga anusam at imatgadampay laang di tati usarin nyo kadagiti anak ta. Tasyak, unaek at talaga abayadan dagiti obligasyon ko.
Pudno ang makaingganyo ti panaglaklakok iti tiyandaan man ng Emmy. Adumot dagiti nagbalin asukik. Ngamuray kasano ti panagsalukag mi ka ni Joel nga asawak. Talaga ang makamkamtud kami latta. Iso ang nagdesisyonak ang nag-abroad. Ididamo, medyo ada pa nagdwadwak. Ngam kagumaak a pinatibker ti pakinakam ko, tapno matunoy ko ti arapaap ko para iti pamilyak. Kantap no makabayad ak kadagiti utang ko, kabayatan ti panagnegnegosyo iti tiyandaan iti lugar mi. Iti ababa sarita manang nakagtengak nga rod iti pagilyan a Hong Kong kat nagtrabaho ak kas domestic helper. Narigat manang, nang runa kat nalaus nga iliw kadagiti napanawak iti pagilyan tayo, ti kang runaan akalaban ko. Nupay kasta, pinagbalin ko akalasag ti arapaap ko para iti pamilyak. Nang runa-una yan, ti panagtalek ko iti Diyos. Hello, Nana Lumen! Kumusta kayo? Ay na, Marites, naimbagmanta na lagip nakbatla agad nga awagan. Kunak no nakalipat kan. Mabalin ayamot, Nana. Kat mano atawad ang nagkakadwa tayo dita palengke. Ay, kumusta nga dita, Nana? Ay kad isupay laang nga isua. Ang maado ti maikawa, tawan ka kanon analaing agpukaw kadagiti gumatang. Agpahiso, Nana? Huwin tasi kangarot ti kangalawngawan ditoy. Ay, kinapudno na. Kailiw kon ti tiyandaan, Nana. Oray inal daw ang makabanog ti trabaho dita. Kasano, kat napaot a panawon mo't ngamin at tiyandaan, tinagbalin a may kadwa pagtaengam. Kat, kumusta ka ngaymot ni tabalasang ko? Kastoy, Nana. Mangan, agtrabaho, intunkwan, mangan manen, maturog, agriing manen nga agtrabaho. Sigurado a mabibiit ka nga umasenso di Marites. Iti dayta a kinagagat mo. Sapay ko manana. Sa bagay, narugya kon a binayadan dagiti nabati nga utang ko dita. Medyo makaang-angas aknot basitan. Basta di mo baybay antibagin, wan. Una na, katagyaman na kiti palagipyo. Kat di kay tupulos malipatan, taimbilang kayon akamang ti pamilyak. Anak, naala ka din ni tatang mo dyan pauit ko akwar tayo. Nanang, nakabayad ka nun ni tatang iti bills. Nasayat nga no kasta. Kumusta kayo ngay, anak ko? Mayat mat, nanang. Oh, apay kaslan naliday ka. Ada ka di problema. Anayon namin nga awan ni tatang diti balay. Pasaray rabi ipayin nga agawit. Amangan no makumikom mo't iti trabaho na. Kaslang amin sa balin ni tatang, nanang. Saan na nakas idi? Awan pa'y oras nan para kada kami ngagkabsat. Maawatam ko man ni tatang mo, anak. Agan anos kayo tawanak kat nga rudita. Basta agadal kayo naimbag. Nanang. Mailiw ako na yan kada kayo. Ngam anusak. Iso akasta kayo kumamat, anak ko. Imbag man na nag-day off ka ita, girl. Kung nagtrabaho ka man nga oray day off mo.
Makabannog mo't gayam ti trabaho at trabaho, friend. Katuan mat. Isungorod nga the day off mo. Uy, baro tayo ta cellphone mo When friend, tapno nalawlawag no i-video call ko ida Pilipinas. Rumbang laang nga supapaka mo tibagim ta sobra-sobra mo trabaho ka. Sigod nga min ajay kipad laang ti telepono idadaak pa Pilipinas. Isang oray kaskasano. Adamot bunga tirigat kung agtrabaho dito Nakaurnong ka ka din? Adamot basitan friend. Nakabayad ak pa yan kadagiti na ibatik nga utang ko Pilipinas. Iso medyo nakaginawa ak matan. Kan may mayatan ti biyag ita ti pamilyak. Matlagayam. Day tamot tinapatag saan Ti maipaayan ida itinasaya at panagbiag kan masakbayan. When friend, nga uray adayo ak kadakwada. Ni Nana Lumen mo't na ito'y video call. Hello Nana! Naimbag man, ta nag-video call kayo. Marites, pasensya ka na na istorbo ka balasang ko. Tiyak kamin makait na. Aging ka itijak maibagakan ka tinaamuak. Maipapanitian niya, Nana. Ada ngamin sayang guseng dito'y tsendaan. Maipapan ka ni Joel nga asawam. Ha? Anya ti maipapankan ko, Ana? Ang dinamag dito'y, akanayon da ka no ang makita nga, ada ka kuy-kuyog na babae. Anya? Sigurado kayo, Nana? Saan lamay sa tinangidanon kanyak balasang ko? Isuan na mati akmutan Diyak ko makayat nga idanon kan ka. Masyadakan ka. Ada ka dita nga agsakripisyo. Nga madabot dito iti asawam asabali ti aramiden na. Anyamot ka ni Joel. Isumat lagayam nga itinaudi a video call mi kan ni Ding. Ada na ibaga kanyak ti anak ko. Ngam, diyak pulos ingkaskaso, Nana. Ang mga numakadkadlaw mo't dagiti anak mo, Marites. Kunapay nga ron dagiti daduma nga. Adan sa kanun sa bali a pamilya ti asawa. Ha? Saan? Saan ang mabalinday tanana? Pasensyakan doon na ipaayat ka pa iti pakaburiburam dita, Marites. Saan, Nana? Awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya. Agyaman akpay di ata imbagayo kanyak. Naimbaglaangan tada kayo amang isaksakit kanyak. Kat pagyamanak unay dayta. Manipod iti day di ayaawag kanyak ni Nana Lumen, akadwak iding aglaklako di tiyandaan, kan imbilang kumeten akapamilya manang Emmy, jakon nakaid na apulos. Nupay kasta, jak kinomprontar adagos ti asawak. Tingamin rason ko, pudno ang mapagtalkan tinangidanon kanyak iti sayang guseng, ngam saan nga iso a mismo tinakasaksi iti aramid ti asawak. Iso na laang manang, tano pagsisilpok dagiti maamamwak, jak maliklikan ti agatap. Nang runa kat adapay tinaibaga ti anak ko ani Ding, ang mabaybayan kanon ni Joel ti maipapan kadakwada iti kabsat na.
Iti na minsan nga inawagak manan ti anak ko, naamwak nga awan ijay balay ti asawak. Jak nga ruden nalapdan pa'y ti bagik, kat inawagak ni Joel. Nasaya at mat, tas sinong batam ti awag ko, Joel. Apay ka majaksong batan ti awag mo ngay bakit? Itian niya kumaga po. Apay, sa dino ti ayan mo, inawagak ni Ding, kat awan ka ije balay. Kwa, adangamin pag nami ti kaopisinaak, isang awanak ita iti balay. Domingo ita. Italaang amakadwam kumamat dagiti anak mo. Importante ngamin di pag nami ti kaopisinaak, Marites. Pagnayo iti kaopisinam? Wano, pagnayo iti babaim. Ha? Anya babae asasawa, Marites? Di kan aglibak, Joel. Adda nang idanon kanyak, abasansan kano amakita da ka nga adda kadwam a babae. Kat atapon da pay nga adda kanon sa bali a pamilyam. Ay, agtan naman nagiti atidog ti dila na. Saan da magdadali ti pamilya? Awan ti aramid ko akasta. Sigurado ka? Agtrap-trabaho ak, Marites. Alakan mo't nag-istambayak langan. Patsyan na kuma. Kaya't ko ti mamatikan ka. Ngam ultimo dagiti anak mo kat sabali ti mapalpaliiw dakan ka. Nagrigat lakit din aya ti adda iti adayo. Isungorot adi ka nagpanunot iti kompormila dita. Basta trabaho ka, tasyak ti makaammo ditoy. Sapay ko ma, tapod no amin nga ibagbagam, Joel. Amom ti makagapo no apay nga addaak dito yung agsaksakripisyo. Sapay ko ma, tadi mo dadaalan ti panagtalikukan ka. Mabit lang. Ha? Nanang, ata kayo? Uwan anak ko. Pwede yung bagbagang agawit kayo, kayam? Wala, sumrag kayo pa, nanang. Agyaman anak. Sa dino ti ayan itatang mo? Saan ang nagawit iti rabi, nanang? Ada ka na importante apapanan na? Apay, saan nga mo ni tatang agawit ka? Saan anak ko? Diyak impakam mo kad ko, ana. Naimbag man ta nakawit ka, nanang. Mailiw kami ngaminan kan ka. Mailiwak mat kada kayo, anak ko. Kan, adda kayat ko atakwatan. Iso nagawid ak adagos. May papanitian niya, nanang. Maipapan ka ni tatang mo. Kat maamwam to ti amin, apaman amaduktalak ti kinapudno maipapan iti amam. Ay dakla at takiti pan nakakitaken ka, Marites. Kaano ka payasim magpaet? Itay laang nana. Imayak adagos ditoy, tadyak na sangputan ni Joel ijabalay. Kaya't ko kumaadamagan,
No sa dino ti kanayon apakakitaan da kenkwana nga da kadwa na babae. Sigurado ka kaday, akayat mo ang maamuan ken makita, Marites? Wanana, may mayatan asyak a mismo ti makaimatang iti aramiden na, tapno saanan a makapaglibak pay. Sige garod, tulungan ka balasang ko. Kasaritak din na singgad kanyak amay sa kadagiti nakakita kanila kay mo. Ang mnay, sabay kumaa. Saan ka mairaman no bilang anyaman ti mapasabak kada kayong agasawa. Wanana, di kay madanagan. Di nan tumaamuan ada kayo tinakaamwak iti aramid na. Kaya't ko laang apanagnakan ti amin. Iso ang nagawid ak adagos. Sumraggalatan, Jessa. Sana nakalakday ta. Imbagang mo ta sumraglatan kat. Unahin ni Jessa. Sigurado apa bebe manin. Kaya't napay lukat ko tiri daw. Mabit lang, Jessa, babe. Umayan. Sika talaga, Marites, ada ka? Anya ter aramidam dito eh. Sika ti rumbang adamagak. Anya ti aramidam dito eh. Isumat gayam asaan ka anasangputan ije balay. Taddamat gayam awidam asabali a balay. Sa dino ti ayan ti kabit mo. Anya kabit nga ibang Di ka aglibak. Nangag ko ti panangibalikas mo itinagan na. Jessa ko na. Saan na dayta? Inawagan pa'y iti babe. Sa anak at tulong, Joel. Nakarkaron na sa anak amo lang. Mabit lang, Marites. Agpalawag. Sa dino tayan ti babaim ko nak. Awan dito eh. At danapanan na. Bayam ko mga agpalawagak nga umuna, Marites. Anya pa ti palawag mo? Agdadata ti kinapod mo. Nakita ka mismo dito'y umok yung iti babaim. Ita, aglibak ka pa'y laang. Marites. Nagpuskol tarupam. Adda iti adayong agtrab-trabaho para iti pamilya tayo. Tadi na kami matkabaalan nga ipaayan iti nasaya at panagbiag. Ita, kastoy iti madanon ko. Bayam ko mga agpalawagak nga muna. Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Diyakon kaya ta makita ti panagruprupam. Urayab, tay patulod ko amin ang akagawaam dito'y umukyo iti babaim. Payasim maruno ka pa'y laang di balay. Marites, pangasim. Agsarita ta ko ma. Ornusan ta ti amin. Nabannuga kon Joel. Pakawanan nak. Nagkamali ak. Saan basta kamali tinaramid mo? Nagayatam dayta. Desisyon mo. Nang bukal ka iti sabali a pamilya, kabayatan ti kaawan ko iti danayo kadagiti anak mo. Ay ayatan ka, Marites. Amom dayta. Saan nga umdas dayta pangagas mo iti nagbasulam? Pinilim dayta.
Iso atak deram ti naramid mo. Nawayakan. Mapankan iti ayan ti babaim. Kasanon dagiti ubing. Apay, pinanunot mo ka di dayta sakbayan nagbabae ka? Marites, Kabaulak abyagan dagiti anak ko. Kabaulak nga ipaay ti kasapulanda nga uray awan ka. Isa pang nga asim ta di na kami riribukan pa eh. Kas itinakon-nakon, nawayakan, awanan ti subyampay a pamilyam. Nagsakripisyo ak amayadayo kada kayo. Tapno matulungan ka amang pasayaat iti panagbiag tayo. Dinadaol mo ti amin, Joel. Dinadaol mo! Nagsakit tinaduktalak manang Emmy. Impagarup ko no agbalin a perpekto ti binukal mi a pamilya ka ni Joel. Ngam talaga gayam a naangaw ni Gasat. No apay a naibagak ti kastoy, simple laeng. Idi awanan kami pay laeng, saan apulos a nagaramid iti milagro ti asawak. Saan a nagloko, dinak ginuliban apulos. Ngam idi medyo nakalungaw kamin gapo iti panagabrod ko, isumutten ti panakasumok na ang nagaramid iti may kaniwas. Kas iti nakunakon manang, ididamo ang naidanon kanyak ti kasjay nga aramid ti asawak, jak na mati adagos, nang runak at dakkel ti panagtalag ko kankwana. Ngam idi siya kon amismo ti nakapaneknek, jakon nagpangadwa anang ipaay iti wayawayana. Jak ilibak anang namnamaak ama urnos kami matlaeng manang. Taim pagarup ko nga ikagumaan na nga ilintag tinagbidutan na. Ngam anyan, tanasasa manen ti inaramid na. Ad-addan abinaybayan na kami, kat nagtalinaeden at talaga iti ayan ti babae na. Ti kasakitan manang, naaddaan da pa yan iti anak. Ado timang balbalakad kanyak nga idarum ko ti asawak, tanadagsen nga ebidensya ti kaaddan ti anak da. Ngamjakon kayat ti gulo. Kaasimot ti anak da no bilang agbaligiak amang ipabalod ka ni Joel. Tilaangan tarigagay ko ita, kat maikan iti narimat a masakbayan dagiti anak ko. Iso nga agsalsalo kagaklatta dito'y balasiw taaw. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Marites. Pagayam ko a Marites, bilibaken ka. Malaksid anatibker ka, na idumduma pa'y ti panakaawat mo. Ti asi nga adda iti kaunggam. No apay anakunak ti kastoy, simple laeng. Tano sa bali ka lang ata, awanan ti bibiyang da nga uray anya pay ti pagbanagan ti asino man, basta maipalungsot dalaeng iti pagbaludan ti tao a nakabasol kadakwada.
Ngamday taagalad mo ti mamati ak asaan to amabaybayan. Kayat ko asawan, sigurado nga ad-adda amaparaburan ka, gaputa addaan ka itinabalitukan a puso. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyang. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti
Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailigad itinagan a Benny nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na nga ibasa tayo dagiti kablaaw, kidawon mi manan papagayam ti panang suportayo iti Ferds Caballero Facebook page. I-follow kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page, tapno agtalinaad nga updated kayo kadagiti kabarbaro nga upload tayo. Kastamutan a suportaran nyo kumalaang papagayam daytoy legit a YouTube channel tayo. Agsipod taagmay may salaang ti Ferds Caballero YouTube channel. Kablaawan tayo man papagayam ni Jemar Pimentel kan aminan dagiti gagayem tayo di tapong tao dashcam and car accessories. Makablaawan mo ti Enrico Dombrique kan Lagadon family from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Jovita, Flor, Ibiang, Eli, Manets kan Sugitan family ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Miss Angel, Rex Rapisura, Jasmine Rivera, Nubelin Taberna kan Leonora Bautista. Ira kan ading Aaron Titugi Garao City from Jonard Padilla ti Kuwait. RJ Orpilla kan happy birthday kada Jillian kan John J. Orpilla ti San Miguel Ramon Isabela from Lucita ti Tubay, UAE. Papang Rodolfo Queja ti Santa Ana, Cagayan from Melanie Queja. Dagiti padak ang construction workers iso da Foreman Christian Zambrano, Mason Reni Boy Gawat from Jonel Gakusan ti Balingawan, Candon City. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, Princess and Family ti Germany, Bukwan Family ti Nagilian Isabela from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May Andres, Noli Andres Jr., Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out kadalin Tolosa kan Chris Bokotan. Passion Family ti Andarayan, Princess Jensen, especially ni Mary Jane from Jensen Passion. Amin at taga-Alcala Cagayan ng Runa da Regine Faye, Roderick, Eshra, Liuliwa, JV Kasay from Jean Kasay. Doka Balinayos Family, Mamang Margie kan Papangko from May Doka. Alonso Maliaga kan Tanyesa Family ti Alakapan. Esther Maliaga Domingo and Family ti Sitanga Ballesteros from Cuse Maliaga Alamo ti Kaagaman Apari West, Cagayan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Benny. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti naayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Benny iti agdamaket adda ditoy Dubai. Nabayagan amang mangeg ko da iti adrama iti YouTube channel yo, ket pakaragsakak unay tamang mangganmanen daytoy adrama. Amok asaan lang asyak ti adda kastoy apadas na manang nang runa dagiti padak nga OFW. Iso akayat kulat nga ibinglay tapno agserbi nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Nang runa dagiti agsak-sakripisyo iti sabali a pagilian para iti pamilya a napanawan da dita Pilipinas. Sapay kumamanang tamay samet ti pakasaritaak kadagiti mapili a maikan biag, tanam na maag ka makaibati daytoy iti adal kan inspirasyon. Manipod kinaubing ko na banguna kon ti kinarigat ti panagbiag mi, agingga iti naadaanak iti bukod ko a pamilya. Kat daytoy tinangidron kanyak tapno makigasangga sa takmat nga agtrabaho iti sabali a pagilian. Ngamrugyak man manang ti agsalaysay idi addaak paylaeng dita Pilipinas.
Ayan, makapadanag. Nagpigsabat na day ti abagyo. Ang mga numaitayam ti bubong tayo. Nanang, at man na nagtitititay dyan banda oh. Ha? Ay, huwan nagpaiso. Benny, lakay. Itayam man dyan may sa ating ba iti day dyan banda. Adaman nagtagta di dyan. Wan bakit? Mabitlaan, tadamat dito yung banda. Nanang, nabasan ti pagitaan tayo. Sige, dito'y kapala ang taga anak ko. Sigurado mo lang asaan ka mabasano dagtagtad. Wan nanang. Ay na, nagpigsamot ng titudo. Nagadong tagtagtad diti balay. Saan at itudo ti problema anak ko? Ti bubong tayo. Daan nga minon. Bubong tayo pa'y daytay di damo ang naipatakdar day ti basit abalay tayo, anak ko. Wan nga rod nanang. Iso ang nagadong tagtagtad. Nagninamot kami ti Yero ita. Iso asaan akas ka rin at agsukat iti bubong. Pasensya kayon, Lisa. Bakit? Nanang, tapag gusto lang ti matgadak para iti inaldaw gastos tayo. Ngam di ka agdanag. Dumtang total daw ang mapasok atakmot lang ti daan abubong tayo. Ikagumak nga aramidon dayta. Ay, agyamanak. Kimalmamot laang ti panawan. Nakapanaw kami ng ti bagyo. Anyalakit din ti kasto abiyag tayo bakit? Basta agtudo, agtudtad amin asuli ti balay tayo. Kasta talaga lakay. Sana bale, na pamagakmutan ti datara na basa. Ibilag kong tulatan inton bigat dagiti na basa kagawaan tayo. Lisa, di ka di mabambanog? At tunggal pa nagtutudok at kastoy ti sitwasyon tayo. Anyarod ti maaramidan tayo. Aganos tayo Ti importante, adabalay tayo nga uray basit laeng. Masya na kun kada kayo kadananang kanitanak ta. No jak pa'y lagunay. Ag nanayon lata na kastoy ti kinarigat ti panagbiag tayo, bakit? Anya ti kayat mo asawan? Napanunot ko tagtrabaho ita dayo. Amo kadakdakkel mo't lang ti tsansak ang makaurnong. No kas pangarigan, bakit? Anya ti kayat mo asawan? Planok taga abroad. Yutangak lang ta aramatik ang mga ipagnakadagiti papeles sa kasapulak. Sigurado ka? Wen bakit? Tapno mapasok katak mo ta, oray ti ataplaan ti bubong tayo. Kat agtal namot ti panunot tayo kada nanang, no adda ti umay abagyo, wano iti panagbaya kabak ti tudo. No day ti amo masolusyon iti kinarigat tayo. Saan ka alapdan lakay? Aramidam, no anya ti amom ang makapasaya at iti biyag tayo. Apay, adi ka pala na panaturog, Bene. Jak pa'y agtuglap nanang. Matmatmatambot taglawlaw ti balay tayo. Nanang, pasensya kayo lakuman. No jak man lamay pasimpa ultimo ti atop ti balay tayo. Ti importante, adapay paglinlinungan tayo, anak ko. Makonkonsensya ka ngamin. Tunggal makitkita kayo marigrigatan. Nang runa na agtudtudo. So na panunot ko taga-abroad lang ang nanang. Naibaga kanyak daytan ni Lisa ang asawam. Kaya't mo kano ti imapan ijay Dubai. Wan nanang. Ada ngamin ti nakita nga open na trabaho ijay. Amaya nato para kanyak. Tapno mapasukatan tayo mo tin at ibubong ti balay tayo. Tapno sana kanayon nakasla tayo na basa apyak tunggal matutudo.
Kabailam ti mayadayo iti pamilyam, Benny. Anong sak ananang? Nakayat kumot nga ipaayan iti nasaliwan mo na panagbiag ti pamilyak. Mala, adakan ka day ta anak ko. No pinalubusan nakalakit di ti asawam. Si papalubusak mutken ka, anak. Naisaganak aminan nga imutom iti panag-flight mo, Benny. Agyaman na, Lisa. Kamaudyanan na. Matungpal tumot lang ti tarigagay ko ang makapan iti sa bala pagilyan. May patarimaan tayon doon agtudtad nga atop tayo. Wen lakay, di kagdanag, tasalimot-mutak amin ang nagbanugam. Dakil ti panagtalagkukan ka bakit? Iso nga ipatulod ko ti amin amat gadakkan ka no adakto ni ti balasiw tao. Amok nga amom asalimot-mutan ti nagbanugak. Uray di mo ibaga, talaga kasta ti aramidak. Aganad kay tiyad ayo ma, numuna kat narigat ti trabahom ijay. Anadam ti salunat mo. Ikarik na Talisa. Para kada kayo kadananang, ken iti anak ta. Gapo iti mapaspasaran mi akinarigat ti biyag, nagdesisyonak nga agabrod laengan manang Emmy. Talaga ngamin atartarigagayak amasukatan ko man dagiti yero nga atop ti balay mi. Tapno saanan akakaasi ti pamilyak, nga itaya da amin ang mabalin a pagtayaan ti agtudtud iti intero a balay mi. Isuna laeng tawan mabalin ko ididamo manang. Taapagpursito laeng ti mabirbirukak iti panagkon-construction ko. Ngam kasto'y matlaeng at trabaho ti inaplayak. Apaman anay pagnaken na urnos ko ti amin nakasapulak, napagasatan akmet. Pudno anarigat ti kasasaad mi dito'y nga agtrab-trabaho iti construction, taadda dagiti kanito nga adda kami iti kainaran. Ngam an-anusak manang, tadidamo asweldo a maipatulod ko, kat maigatang ko maiti dadduma iti yero a pagsukat iti bubong mi. Benny, darasum di tata dapay patrabaho kan ka. Uwan tata, mabitlaan. Nagkarong amin ti pudot ti panawan. Kas makita nga ron kat ni misit kan. E din to ta nagbiit ka pa ilang dito Dubai. Nalabas ngamin ti kinapudot na tata. Nagrigat gaya mo talaga tagtrabaho dito eh. Sinanayan laang dayta Benny. Amin tayo kat nagdalan iti kasta. Sa bagay, agpaiso dayta ngayong bagayo. Importante kat adati maipawit ko di Pilipinas. Para iti pagkasapulan ti pamilya ka pinanawak ijay. Para iti importante launay a project ko. Day, anya nga a project day tabaraw. Kaya't kapasukatan iti baro ti atop ti balay mi tata. Tama no atawunan ngayon anusan mi nga agtudtudtud ti amin na pasat ti balay mi. Atop laeng ti balayo? Day talaeng ti arapaap mo. Puna basit lang nga ba nagtata. Ngamdak ka lagin awa para iti pamilyak. Lalaingam nga ron tagtrabaho dito, Marog.
Natamom, ang mga nuday tangarapaap mo ket agbalintupain amay sa abalay, intun dumteng ti panawan. Lisa, bakit? Naawat mo ka din timpatulod ko a kwarta? Wala kay. Kat nakagatang kami matan iti baro ayero. Inton bigat nga umay da trabahuan. Ay, agyaman na kiti Diyos no kasta. Amom lakay. Kasta unay aragsak ni nanang, kasta amatan ti anak mo. Saan ka nun amabutang tunggal ada bagyo no tudo? Maragsakan akmot kadagit amang mangig ko ita, bakit? Amumot aday ta abanag tinangiduron kanyak. Tap na agporsigiak nga umay agtrabaho di ti balasiw taaw. Di masukatan ti atop ti balay tayo. Pudno na babang arapaap. Ngam amok. Dakkalagin awa ti maipaay na kada kayo a pamilyak. Basta ganad ka kanayon dita, ha? Wen, Lisa. Ket maragsakan nak unay. Tadumteng man ti bagyo wano matutudo. Makaturog kain anasimbang a pamilyak a pinanawak dita. Nga anya, anak? In video mi tinaramid abubong tayo lakay. Ay, unag pa iso. Nakapimpintasan. Awanan tagtagtag tatang. Agyaman kami kan kalakay. Rugrugi lang day tati panagginawa yun na pamilyak. Tatang, at ako makayat ko. Anya day tanak? Mabalin ka da gumatang kami ti electric fan. Kakasa namin ni Lola nga agpapait tunggal na pudot ti panawan. Kan oras siyak matan O sige anak, gumatang to ni nanang mo. Basta pagragsakan nyo, si dada anak amang ipaay kada kayo. Agyaman at tatang. Nagmayat ka ang maturog no naurnos ti balay tatang. Diyawan na pulos tagtagtag. Saan nakas idi? Wen, anak ko. Manipod ita, makaturog kan itinasimbang. Taawanan ti pagbutbut nga nyo kada nanang mo. Benny Barok, kablawan ka. Ha? Apay tata, na-promote ka. Saan ka na basta laborer lang iti construction dito eh? At dan saad mo? Anya? Ay na, agya mo na kiti Diyos no kasta. Gapo na ita iti impakita kinagagat mo kan tinaidumdum mga skills mo. Para iti pamilyak na iti apa nagsaksakripisyok tata. Amoy mo ti arapaap ko para kadakwada. Isadayawan ka, Benny. Manipod simangpot ka dito'y Dubai. Awan ti pinanunot mo no saan na ti para iti pamilyam. Naggasat ti pamilya manapanawa mi di Pilipinas. Agyaman akmat iti ado at tulong yu kanyak tata. Ganti pa nang patpatib karyo iti pakinakam ko. Tunggal mailiwak iti pamilyak. Barok, agpapada tayo iti rason nga kakadaraan. No apay nga da tayo dito eh. At darapaap tayo para iti pamilya tayo. Kaskan ka. Ita saan langan abubong ti balayo ti may patarimaan mo. Amangan no makaipatakder kan tupayan iti baro a balayo.
Narigat man ti panangrugikman ng Emmy, nagbunga ti panagsakripisyo, kan ti panangipakitak iti kinagagat ko iti trabahok, ta naipromotak. Iso asaan laangan ati bubong ti balay mi ti naipatarimaan ko. Kabalak pa yun nga ipaay iti pamilya, dagiti material abanag, apulos ajak na ipaay kadakwada, idi addaak pailaeng dita Pilipinas. Nagpaidu matirik na ken kinaragsak kumanang, idi nakitak ti video nga impatulod ti aginak, anasukatan ken kabarbaron ti atep ti balay mi. Nagbalin akon akampan ti idi, agsipod ta amok nga uray agtudo iti napigsa, saanen amarigatan ti ina ken ti aginak, ta saanen nga agtedted ti atep ti balay mi. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay na, agyamadakon ka anak ko. Amom, makaturturog akon iti nasimbang. Uray at napagyaw, wano agtutudo iti napigsa. Kasta ka din, Nanang? Wen, kan saan kami nga agitay-taya iti timba, kadagiti agtedted iti na duma-duma apasan ti balay tayo. Amom, maragragsakan pa idagiti kaaruba tayo iti mapaspasamak iti biyag tayo ita. Kinapod na, Nanang. Aging ga ita. Kasta jak pa ilang mamamati ti mapaspasamak kada tayo. Rumbang la mamati kan anak ko. Hindi, ti bubong laeng ti ararapaapon tayo ang masukatan. Ita, pati pa nagbiag tayo, nagbaliw mo anak ko. Kiminawan ti panagbiag tayo, gapo iti panagsakripisyo di tabalasiw tao. Ba nagapakaragsak Nanang? Iso nga oray ka sa no ti bannog kan iliw ko kada kayo. Kabayatan ti kaaddak ditoy. Sulit matamin. Kaano nga iti panagbakasyon mo anak ko? Di kay agdanag Nanang. Tatalaga kayat ko tagbakasyon. Iti kasta, mapadasak mo't arik na ti kinatalgedan ti panagnaed di tabalay tayo, ana pabaron ti atop na. Hello, Kian, anak. Dandanin ti panagawid ko. Agpay so tatang? Ikatanganak ko may ti sapatos ko, ito nagawit ka tatang. Kan, cellphone pa'y kuma. Una yan. Ado ti bilin mo, anak. Ngam di kagdanag. Gatangag amin na bilin mo. Taparakin ka da ita. Mabalin ka di akasarita ko ni nanang mo. O sige tatang, itagkon ka ni nanang rete telepono. Hello, Lakay. Mayat titungtungan yung agama. Uwan, Lisa. Ado ngamin ti bilin da ita anak ta. Oh, sika. Anya nga iti kayat mo. Basta makaawid ka, okay kanya kon. Sikat importante kanya. Talaga mo ta? Ni nanang, anya kayo matibilin na. Kaya't nakano ti gamit para iti kusina. Amumot ani nanang tinausam nga agluto iti kumporme. Sige. Di tanto lang nga nagatangan tayo ti kayat na. Kamaudyanan na bakit? Mayawid kun ti bunga ti panagtrabahok di ti balasiw tao. Urayon mi ti sa sangpot mo, Lakay. Huwan bakit? Kat magagaranak una yan ang makagteng di ta Pilipinas.
Naragsak nga idadateng mo anak ko. Kailiw da kauna yun. Win nga rin, tatang. Kumusta nga iti biyahem, Lakay? Makabannog. Ngam sulit. Tanapukaw ti amin na bannog ko, idi nakita kayo na pamilyak. Oh, kumusta kayo ngay? Daytoy, naragsak kami unay. Ta kumpleto tayo manan. Ta nakaawid ka, Bene. Tatang, makitam ti balay tayo. Nagsimpan niya. Ngamin, awanan tagtudtud no todo. Isong awanan dagitag kay wara at timbang ay taya tayo. Sika talaga anak ko. Kat gapo day takad ka anak ko. Gapo iti kinagagat mo ang nagtrabaho iti adayo. Namangaran ang ngarot anak kakita iti balay tayo, nanang. Lisa, kun ado pa yun dagiti baro akagawaan tayo dito ya. Ginatang amin day ta ni Lisa. Tunggal aday pauit mo a kwarta. Adda magatang na para dito'y balay. Lisa, bakit? Agyaman ka. Napuna sa amin abannog ko ang nakakita na simpan ti balay anang ibatsak kada kayo. Kaya di ka pala maturog, Lakay. Amo ka na banog ka iti biyahe. Excited ak sa nakaawid. Tani, di nakmutin sarungkaran dito glab, bakit? Ay, katpilita tap na makabawi ka matitiban banog mo. At nangamin kaya't kung ay bagapay kan ka. Ha? Anya day ta? Kasla seryoso ka matlaunay. Malagip mo ka di. Basta agtodo, wano adadumtang nga bagyo. Saan tayo na makaturog? Uwan, Lakay. Kasano, agtad-tad amin na pasot ti balay tayo. Isa mariribukan tayo amang itaya kadagiti timba. Gandi tayo amuno sa dino ti pagpwestuan tayo maturog. Puno day ta. Edi, tarapaap ko lang kat may patarimaan ti atap ti balay tayo. Tapno nasimbang mo't ati pan naturog tayo nga ora agtod-todo. Kat naaramid mo day ta, Benny. Ngam kabayatan ti panagtrab-trabaho ka dyan Dubai. Dimmakil tarapaap ko para kada kayo, Lisa. Anya ti kayat mo asawan? Kimatangak iti sular apang ipatakdaran tayo iti baro abalay tayo, bakit? Anya? Day tatagpaiso. Kaya't ko apatakdaran na dyan iti nalawlawa kan napinpintas abalay. Itatag medyo simayatan ti biyag tayo. Kaya't kung ay pa'y amin na pagginawa niya pamilyak. Dahil di simple lang arapaap ko. Dakdak kalitan. Gapumot lang ititulong niya pamilyak. Ken kang runaanan at itulong ti apo na marswa. Dinanggag na ti amin na kararag ko kankwana. Ket ininot nga impay na ti amin akinid daw ko para kada kayo. Agyaman akmat kan ka. Taawan ti pinanunot mo, no di ti pagnamayan may apamilyam. Amo kakanayon nakaatarabayan ti Diyos. Gapo iti kinasingpot mo nga anak, kan padre de pamilya. Da kayo tinagbalin niya inspirasyon ko, Lisa. Saan ko kumaan naragpat amin dagitoy, naawan kayo apamilyak anang suportar kanyak. Pulos impagarop nga aglaplapusanan ti parabor a maawat ko manang Emi. Nang rugiak iti simple laeng nga arapaap. Pasapay la kuma tamapasok atak ti atop ti balay mi.
Tapno awanan ti agtedted no adda sumangbay a bagyo wenno agbayakabak ti tudo. Ngam kabayatan ti kaaddak iti balasi utaaw, ininot anabukal ti dadumapay nga arapaap ko para iti pamilyak. Katnay kagumaakmet anatunoy, babaan iti panagkararag, kan panagtalag ko iti namarswa, abinuyugak iti kinagagat. Ididamo ang nagbakasyonak, apaman ang nakitak ti bunga ti arapaap, kan panagsakripisyok, jak mailadawan ti imapay a kinaragsak ko manang. Nang runa pa'y idinapatakderakon ti balay tinagatang ko asular, nga isuitan ti pagnanaadan ti aginak, kastamutten ti inak. Ti sigod a balay mi a pinatarimaan ko, ipapaabang mi itan. Kat kabayatan ti kadak paylaang dito'y Dubai nga agtrab-trabaho, ar-aramidek mo ti amin tapno masiguradok a mapagadal mi ti anak mi, agingga iti makalpas iti kolehyo. Sakbay agibusak ti pakasarita akmanang, kayat ko laeng nga ibinglay day ti apanirigak a nagserbi nga inspirasyon ko. Ti kinarigat ti panagbiag, kat mabalin a mabaliwan, no ti panagkararag ken panagkiddaw iti parabor iti namarswa, kat mabuyugan iti kinagagat ken nalimpyo nga aramid. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Benny. Pagayam ko a Benny, saan laeng ang nakaibati iti adal ken inspirasyon ti insalaysay mo a pakasaritaan. Agserbi da ito'y apakalaglagipan iti amin adumdumngeg, nang runa dagiti naesem iti nalaka apang lakagan, tapno sumayaat ti panagbiagda. Kasametten dagiti naesem amang lamang iti sabali, matong palaeng ti arapaapda. Maysa kaapagwadan ken nasayaat nga ehemplo para iti sabali. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu